Hayır olsun, saygılı radio sesleyicilär. Gagauz Radiosu ileriyä dooru götürer kendi işini dä efirdä Dialog studiyada bizim programamız, bän onun götürücüsü Natalya Andriyeş, bana yardımcı olêr Dmitriy Konstantinov. 2019-cu yılda Gagauziya Halk Topluşu kabletti kararı, ani maasuz oktyabrın 19-u aaçlık yıllarında kayıp hem zeet çekän insannarın anma günü olsun. Bu gündä hepsi küülerdä türlü olaylar geçirilerlär, kliselerdä dualar okunêrlar. Anmak taşların yanına toplanıp insan çiçek koyêr hem anêr bu dünnedän gidän hısımnarını. Büün, paalı dostlar, siz annadınız, ani lafedecez aaçlık için, angısı 1946-cı, 47-ci yıllarda oldu. Bizdä musaafirliktä bulunêr istorik Grigoriy Dmitriç Radov. Grigoriy Dmitriç, zaman hayır olsun. Zaman hayır. Saygılı radio sesleyicilär, sizdä olarsaydı soruşlarınız ya da siz istärseydiniz kendi bakışlarını açıklayasınız, var nasıl açasınız bizä telefonu studiyamızda 2-49-60, o canlı yayında, da koyasınız kendi soruşlarınızı ya da yazasınız bizä elektron poçtamıza gagauzradiosu@mail.ru. Biz bekleriz sizin danışmalarınızı. Ama, Grigoriy Dmitriç, bölä ilk soruşum olacek. Söledim, ani büün anêrlar, anêrız aaçlıkta kaybelän insannarı. Elbetki, herbir ayledä, angısı var Gagauziyada, onun var hısımnarı, vardı hısımnarı, angılar geçirdilär bu çirkin, kahırlı günneri. Sizin ayleniz kalmadı bir tarafta. Ne annadardılar ihtärlar bu zamannar için? Bu var bir, bän söleerim, 20-ci asirin ortasında bu vardı hem bir büük bir kara, büük kara aacı, angısı peydalandı bizim insannara. Aaçlık. Ondan, bän sanêrım, taa zor hem dä taa çirkin iş yok nicä olsun dünnedä, açan anası, bobası görer, ani uşacık isteer imää, öler aaçlıktan. Ya da açan uşaklar görerlär, anası, bobası ölerlär, yok naşey isinnär. Bölä bir acı var insanın arasında, ani onu yok nicä laflan sölemää hem dä geçirmää dä, yok nicä onu göstermää, kinoda da göstermeyecek onu. Zerä bu titsi iş, da herzaman açan insan, büük insan açan lafederlär, buyurêrlar, herzaman deerlär, ani Allah versin, olmasın aaçlık, görmeyelim naşey aaçlık. Da bizim, bän Kereket küüyündän, bizim dä ayledä, bän elbetki onu aaçlıı etiştirmedim, bän duudum sora. Ama benim anam, bobam, dädular, büük mama, büük baka sölärdilär, nicä onnar geçirmişlär aaçlıı. Da ondan görä bän nicä tarihçi, öteyä dooru kiyatlardan, arhiv, bän çok arhivlerdä oturdum, okudum bu zamanın, vakıdın kiyatlarını, ne sonuna gidärlär bu işlär. Da bilerim, ani aaçlık zor vakıt. Bizim dä ayledä çok, dädu da, babu da, büük mama, büük baka da varmışlar 14 uşak, da kalêrlar sade dört, 10 uşak ölerlär. Bu zamannarda. Da bän te ondan bilerim, ani bu zor işlär, hem dä herzaman, bän sora yaşadım däduylan, bir erdä yaşardı, o herzaman deerdi, ani aaçlık var bir pek zor iş. Da herzaman korkardı, ani orada aaçlık herzaman deerdi. Var mı bizdä naşey imää? Var mı bizdä tavanda olsun, bizdä lääzım da olsun zapas. Ani olmadı, ekin olsun, var mı bizdä, açan gelärdi bu güz vakıdı, var mı bizdä şey, dädu büük yaştan da hep korkardı, ani olacek bizdä aaçlık. Onun için aaçlık bir büük zeet, ani bizim insan geçirdi. Grigoriy Dmitriç, te bu lafetmelär, bu konuşmalar taa sık neredä olardılar? Açan bir tarafta dernektä mi oturardınız, osa da taa sık bölä laflar beki masa dolayında açan toplanardınız, olardılar? Bizim mama pek çok sölärdi. Zerä açan aaçlık, o kışazdı, gidärdi okula. Dostlar da, ani te bän gidärdim okula. Bana orada verärdilär parça ekmek, bän onu imärdim, onu getirärdim evä. Evdä vardı küçük kardaşı, o duumuştu, как раз duumuştu bu yıllarda. Duumuştu 45, onun 45-tä duudu. Da o ya, bir yaşında yok da, deer, herzaman aalardı. Da bän dä te ekmeyi imärdim. Da getirärdim onu evä, ani onu doyurmaa onu. Biz bileriz, bän dä görärdim küçükkän, ani te babum, dädum ekmeä kesärkän trofaları toplardılar elinä dä atardılar aazına. Sizdä dä mi bölä vardı? Bölä, elbetki, bu, açan oturardılar sofraya, ani trofa düşmesin erä. Trofayı süpürmemää, masa üstündän trofayı toplardılar, çanacam tencä avucuna da iyärdilär, zerä bu pek büük günah, ani ekmek düşsün erä. Bu, sizin bakışınıza görä, nicä istorikin bakışınıza görä, bu gösterer, ani ne kadar ihtärlar saygıyı gösterärdilär ekmeä. Elbetki, ona kendileri göstererlär dä, ona göstererlär kendi yaşamasınnan, kendi örneennän göstererlär öbürlerinä, kim onun aarlaana geler, nicä lääzım kullanmaa ekmää, nicä lääzım ona baaş iltmää. Herzaman, açan büük mam kesärdi ekmää, herzaman alardı bıçaa, yapardı kurçacık, onu da yapardı, da sora kesärdi. Herzaman da deerdi, ekmek o pek paalı iş, ekmää diil lääzım sıbıtmaa, ekmeklän diil lääzım oynamaa, açan büük vardı, taa büük mam bizdä, taa büük mam, açan görärdi, biz oynêêrız ekmeklän, pek baarardı, alardı sopayı, bän dä kaçamardım, baba oturardı açık, ama te bu vardı işlär, ani uşaklar oynamasın ekmeklän. Bän kıyışmardım sormaa, neçin trofaları sofranın üstündän toplêêrlar. Babu da, mam, dädu da annatmardılar, neçin bu iş olêr. Ama te şindi, açan yıllar geçti, şindi va biz annêêrız, ani onnar pek korkardılar aaçlık olmasın, hem sayardılar ekmää, neçin ki ekmek o en paalı ne var. Elbet, o insannar geçirdi aaçlıı, şindi sansın pek az kaldılar, bän sanêrım, ani pek az insan mü kaldı, ani geçirdi aaçlıı. Te o insannar, ani maasuz geçirdi aaçlıı, onnar şansora geçindilär, onnar şansora gittilär. Ama ondan te kaldı laflar, ondan kaldı aklına getirmekleri, üüretmekleri, ani nicä lääzım kullanmaa bu işleri. Te bän sanêrım, ani biz dä lääzım taa dooru sölemää hepsinä, bizim uşaklara, evlat boylarına, kim geler ardımıza, ani nicä lääzım kullanmaa ekmää, nicä lääzım ona saygı getirmää o ekmää. Diil sade ekmää, her türlü imää. Bän o vakıtta, dädu aaçlıkta işlärmiş stanţiyada, Besarabkada. Demir yolunda. Demir yolunda. Nu, ozaman stanţiyada, ozaman biraz taa kolay vardı. İşçi insana verärdilär porţiya ekmek, verärdilär onnara. Da bir köpek çalêr yalnız bir ekmek, da deer, kaçtım onun ardına, da tuttum o köpää, aldım aazına ekmää da kestim, verdim ona da parça. Ani hayvanı da saydılar. Da, da, da. Вот, вот, pek. Siz sölediniz, ani maliniz, büük maliniz annadardılar aaçlık için. Siz meraklandırdınız, sizi meraklandırdı bu tema, ölä mi? Da, da, da. İlk aaraştırmaklarını, ilk haberleri toplamaa aaçlık için, elbetki, siz çekettiniz kendi ana küüyünüzdä, Kirettä. Da, da, da. Çok mu kişi vardı, angıları bu çirkin vakıdı geçirdi? Kirettä çok geçindi insan. Bän işlärkän председатель сельского совета o yıllarda Kirettä, bän çekettim bu işi aaraştırmaa. Da küüdä ilk anılmak da şan oldu Gagauziyada, bän sanêrım, oldu Kirettä. Bän taa 1896-cı yılda koydum küüdä mezarlıkta, bana bir büük dädu adam gösterdi dä, neredä gömüldü bu mezarlık, neredä gömärlär hepsini. Da o bana tübralarda tutmak da, tübralıydı o mezarlıkta. Bän orada koydum bir büük bir anılmak taşı. Zerä yardım etti bana yazmaa lafları Todur Zanet, orada pek gözäl laflar. Ani kaç ana öpämedi uşaanı, aala, canım, aala. Da o zaman bän koydum da bän çekettim bu işi aaraştırmaa. Da bän çıkardım, ölä ani sade ani kiyatlarda yazılı çıktı 848 can. O büük insan, küçük insannar. Ama çok insan var, ani ölülär, da onnarı idi köpeklär. Afedin bu laflar için. Ama var, ani idilär, analar idilär uşaklarını, uşaklar idilär analarını, kannibalizm. O da vardı küüdä. Bu da vardı. Bunnar için annadardılar ihtär. Bunnar ihtär annadardılar. Da onnar kimsey saymadı. Ama te ani sesiyada yapardılar. Ofiţial spisoklar vardı, onnara görä bän buldum 848 can, ani kaybeldi bu aaçlıkta küüdän. Ondan sora küüdä taa çok insan olmadı küüdä. Ondan sora bu pek oldu bir, düşürdü birdän küüyü aşaa. Da bu pek çirkin iş, ani insan çok geçindi bu yıllarda. Bän işlärkän arhivdä görärdim kiyatlarda yazılı 12, aledä yazılı 12 kişi, çizili, da altında yazılı «Умерли все». Da ölä çok bän kiyat aktardım. Da onnar okuyêrsın, titsi geler, ani ölä karandaş yazmış, çizmişlär karandaşlan, yazmışlar «Умерли все». Pek kolay çizmää. Pek kolay çizmää dä yazmaa, ama orada 12 kişi var, 15 kişi aledä, ani ölmüşlär hepsi, kimsey kalmadı. Çok insan kaçtılar, gittilär küüdän başka erlerä. Var genä, buldum arhivdä, açan işlärdim. Ani alä yazılı, çizili hepsicii, Kalmış sade bir adam, bobası kalmış, bir kişi kalmış. O da yazılı: «Выехал Донбасс, выехал Россию». Taa açık yazılı Donbass. Elbetki, insan gidär Donbassa oynarlar, zerä orada doyurardılar. Şahtaya gidärdi işlemää, şahtaya gidärdi işlemää, doyurardılar. Da ona kaç insan gitti gündän, bän onu saymadım, ama belli, ani çok insan, bän beki 100 kişi, 100 kişi, ani açan öldü küüdä hepsicii hısımnarı, uşakları, dädu, babu, braktılar küüyü dä gittilär Donbassa işlemää dä orada kaldılar, şindi o başka geeri gelmedi. Beki onnar orada yaptılar kendilerä başka aylä, beki başka düzdülär yuva kendilerinä. Te bunnarlan lääzım taa işlemää, biz istoriya tarafından bu aaçlık tarafını pek az açêrız. Bir taraftan gülä gelän te bu, şindi var kolaylık, var nicä gitmää arhivdä işlemää dä, nasıl yazmaa o işlär için. Bilerim, ani te Konstantin Kurdoglu bu işlän zanaatlar yazêr, çok işlär aaçlık için. Var başka işlär dä var, çıkêr küüyün tarihleri, herbir küüdä şansora çıkêrlar, hepsi yazêr, bu işi yazêrlar. Ama ölä bir büük исследование lääzım olsun, ne kadar kişi kaybeldi, hem dä ne kadar var nicä ondan sora ona ölmedilär, ne kadar büün olaceydı Gagauziya. Kaç kişi olaceydı büün Gagauziya yaşayan? Pek çok olaceydı. Biz büün olaceydık, büün beki milyonnan kişi olaceydı şansora Gagauziyada yaşayannar. Ama te bu oldu, Allah getirdi bizä bu aaçlıı. Grigoriy Dmitriç, bölä bir soruşum olacek. Elbetki, aaraştırarkan ölä, toplarkan materialları ya da karşı gelärkän, buluşarkan o ihtär insannarlan, angıları aaçlıı geçirdilär, var nicä demää, ani onnar pek istämeerlär bu vakıt için annatmaa. Neçinki zor vakıt, kahırlı vakıt, neçinki siz kendiniz şindi sölediniz, ani 848 kişi aaçlık vakıdında sade sizin küüyünüzdä kaybeldi. Ama deyni sormaa onnarı, deyni kabletmää onnardan bu haberleri, taa derindän annamaa aaçlık için, elbetki, lääzım bir pıtıkacık bulmaa onnarın cannarına. Nicä bu işi yapardınız? Bän, bana çok insana bän işlärdim, ani taa primar, ilkin председатель, o da mer. Bän insannarlan konuşan da, annadardılar bana bu işlär için, çok, çok işlär üsledilär, nicä olmuş, nasıl olmuş. Bän söleyecäm bir küçük bir örnek. Bizim bir komşum Badnüklay, o geçirdi aaçlıı, da benim dä karım, eşim işleer okulda da yapêr uşaklara bu tema aaçlık için. Da sora bana, kimdän var nicä, bän deerim, te yaklaşıklar, bana, o pek islää biler, biler, kim kabaatlı da küü içindä bu işlär için. İi, gittilär etti o adamnan, o adam çok annattı, ona yazdı. Deer, Nikolay, te bän şkolada yapacam da bir klasnıy ças. Uşaklar gelip sana, ii, gidecäm, bän gidecäm, annadacam uşaklara, te kim ne olsun işte. Da açan geldi vakıt, o adam istämedi gitmää. Zerä te o kişilär, ani aaçlıı küüdä yaptılar, ona, diil onnar, ama onnar hısımnarı, onnar uşaklar taa yaşêêr küüdä. Te o adam korktu gitmää, ani istämedi kavga olsun, elbet, bän lääzım istämedi olsun kavga. Zerä o lääzım duysun te o kişileri, kim beterinä bu taa çok aldı aaçlıı küüdä. Zerä biz bileriz, ani diil o kadar kabaatlı stalinizm hem dä Stalin deeriz. Te Stalin kabaatlı, o yaptı bizä aaçlıı. Stalin geldi burayı yapmaa aaçlık mı bizdä? Sovet Birlii mi geldi, deerlär. Te Sovet Birlii kabaatlı, zerä te yaptı bizdä, masovo bizdä yaptı aaçlık. O yapmadı bizdä aaçlık. Bizdä aaçlık yaptı kendimiz. Kendi insannarımız. Onnar gezärdilär küü içindä, alardılar insanın bitkinci buudaycıını, alardılar bitkinci papşoycunu. Zaten insan yok naşı isin. Toplardılar, süpürärdilär, ne var tavannarda, maazalarda, içlerdä, damnarda. Da te onnar taa çok kabaatlı. Kendi insannar, kendi küüyündän. Burayı gelmedi moldovannar, ruslar, gruzinnär, kimsey. Kendi gagauzlar kendilerini yaktılar. Da te onnar insannar, onnar belli. Onnar, var nicä büün sölemää onnarın lablarını, familiyalarını. Ama te bän çıkacek tezdä kiyadım, küüyün tarihi. O hepsi orada yazılı. Ama bän dä yazmadım te o kişileri, zerä bän dä sakındım, bän dä te onnar büün yaşêêr, onnar hısımı, onnar diil kabaatlı. Ani onnarın dädusu, eniştesi, daykası bu işlän kabaatlı bu aaçlıkta. Ama onda bendä var arhivdä, bendä belli, dokumentalno belli, hepsicii bän buldum onnarı arhivdä, buldum kimnän, neylän, kim kabaatlı bu işlerdä. Siz sölediniz, bendä vardı soruş, ama siz taa ileri sölediniz. Siz sölediniz, ani Sovet Birlii diil kabaatlı. Bu, ani aaçlık burada bizdä, Gagauziyada, bizim küülerimizdä oldu. Ama var haberlär, ani Sovet Birliin kuvetleri verdilär izin postavkalar olsunnar. Elbetki. Bu, onuştan da kişilär, angılar durardılar üüsek postlarda, hep küülerä verdilär hep ölä izin. Elbetki, açan lääm annamaa, ani neçin oldu aaçlık. Biz bakmêêrız первопричину. Biz deeriz, oldu aaçlık, kabaatlı Sovet Birlii. Всё. Te bakmêêrız. A bän isteerim taa derindän girmää, onuştan ani derindän bakmaa bu aaçlıı, lääzım çekmää onu bakmaa diil 46-dan. Ama lääm onu çekmää bakmaa 40-ıncı yıllardan. Zerä bu getirdi, yavaş-yavaş getirdi bu aaçlık bu işä. Neçin? 44-üncü yılda açan cenk geçti, buralardan geçti cenk. Sovet askerleri kurtardılar bu topraa, Moldova, hem rumınlardan, hem faşistlardan, nemţelerdän. Da onnar açan gidärkän buradan, Sovet Birliinin askerlerinä karşı taa çok koydu nemţe askerleri. Rumın askerleri bu vakıt, açan bunnar cenk edärdilär, onnar çalardılar, soyardılar küüleri. Bän dä sizä bir örnek, Komrattan Çokra, Tarutina vardı yol. Buradan dooru yol vardı. O yolun boyunda da vardı demir direklär. Neredä durardı asılı telefon kabelleri, ani vardı связь. Artızlan, ötää duyardı Odesa, nu bu vardı Komrattan Çokra kadar, Tarutina kadar vardı bu yol. Tak açan buradan gitti, 44-tä gittilär rumınnar hem dä nemţelär. Tak onnar buradan söktülär o kabelleri, Allah deyim, o direklär hepsi kesilär. Büün dä bän nicä göstermää, neredä durardı o direklär, var, bän o erleri buldum. Büün dä durêr o betonnar, ama direklär, demir direklär çaldılar rumınnar, getirdilär kendinä. Buradan Allah haydadılar hayvannarı, domuzları, inekleri, beygirleri, koyunnarı. Allah insandan, Allah insanın ekinnerindän toplu vardı, toplu. Da biz deeriz, kabaatlı sade Sovet Birlii. Diil sade kabaatlı Sovet Birlii. Kabaatlı te onnar, kim onnar. Taa sora cenk bitti. Da, elbetki, açan buradan gitti nemţelär, gitti rumınnar, bu Moldova teritoriyası girdi Sovet Birliinin içinä, da burada çeketti işlemää te o kanonnar, ani işlär Sovet Birliinin içindä. Elbetki, orada Sovet Birliinin içindä vardı kanon, ani yardım etmää fronta госпоставкaylan. Da o kolhozlar, ani vardılar orada Rossiyada, Ukraynada, Belorusiyada, başka, deyecez, respublikalarda, onnar işlärlär bu zakonnan. Elbetki, hep o zakonnar geldilär buraya da. Nu, burada yoktu taa kolhozlar. Da vardı постановление Совета Министров, ani снабжать фронт продовольствием. Bu cenk gider taa, 44-üncü yıl, 45-inci, taa cenk gider. Da elbetki bunnar oldular. Ama sora açan yukarda üüsek kuvetlär gördülär, ani burada yok o kolhozlar, ani neredä kolhoz var, orada var nicä organizovat etmää bu hızlı toplamaa naşey lääzım da getirmää fronta. Burası taa hepsi частник. Da te onun için 45-inci yılda çıktı постановление, ani те районы, которые были освобождены от немецких фашистских захватчиков, oraya bu zakon действовать etmeer orada. Ama bu kuvetlär durardılar burada, onnar istedilär olmaa üstün. Onnar istedilär göstermää kendilerini, te biz советский властин isteeriz olsun, biz isteeriz olsun bizdä, biz isteeriz olmaa komünist, komsomolец. Da onnar çekettilär işlemää. Da çekettilär yapmaa o госпоставка. 45-inci yılda burada toplandı iki госпоставка. Понимаете? Da bu tür aldı, ne vardı toplandı insan, hep o kadar insan, lääm bilmää, ani, deyecez, çiftçilii, çiftçi adam, çiftçi, burada taa çok çiftçilär, o herzaman toplêêr kendisinä bir-iki çuval koyêr, koyêr dursun, durêr, zerä bilä, ani olmayacek yaamur, olmayacek başka iş, o herzaman bilä onda lääm olsun. Te onnar da topladılar. Da ki onnar toplamadı Sovet Birliinin gelsin buraya kuvetlär. Onnar topladı kendileri, burada komsomolецlär burada vardılar. Onnar da, kim dä burada işlärdi, председатель сельсовета, onnar verdilär o izin. Da onnar topladı onnarı. Onnar topladıkan, onnar bari koruydular, onnar da koruyamadılar. Skladlar diildilär укомплектованные. Onnar yaadı yaamur, çürüdülär. Te bän bilerim, ani küülerdän yakın ya durêrlar stanţiya Kulmar, Kirettä stanţiya Kulmar. Bu küülär kim taa yakın orayı, te Avdarma, Kiret, Caltay, Çokmadan, orayı getirdilär ekinneri. Orayı getirdilär, oradan da onnar sora yaktılar. Kimsey yaktı sora o pagauzları, o ekin yaktı, o ekin etişmedi fronta. Hep burada kaldı, yandı burada erindä. Mina Kösä da, Allah rahmet eylesin, yazdıydı kendi poemasını Taş aalaması. Orada da yazdırdı, ani vagonnar dolu durardılar stanţiyalarda, çürüyärdilär. Ama te o Te nelär ani düştülär erä, onnarı toplarkana cezalardılar insanı, öldürärdilär. Bän söleyecäm başka iş, açan kapana koyardılar. Aaçlık açan çeketti, уже girecez taa öteyä dooru. Aaçlık çeketti 46-da. Nu, belli dä, ani 46, 45, 46 yoktu yaamurlar. Kış olmadı, derin kış olmadı, olmadı kar. Oldu lüzgerlik, dondu hepsicii, boodalar dondular kırda. Da açan çeketti 46-ncı yıl, belli dä, ani geler aaçlık da insan çeketti korkmaa da korumaa nasıl kendisinä. Da şansora açan aaçlık girdi derinä уже, şansora 46-ncı yılın güzdä, noyabirdä, уже aaçlık gidärdi, insan ölärdi, distrofiya vardı. Şansora Sovet Birlii diil ani toplasın birdän, o biri yollardı. Ama genä bu kuvetlär erindä, onnar kullanamadılar bu yardımı. Da onnar daattılar, çaldılar, yapamadılar. Bän bilerim, ani tek kerä 46-ncı yılda oktäbir, noyabir ayında, kasım ayında getirdilär küüyä bir vagon booday. Da onu prямо boşandırdılar küüyün orta erindä o boodayı. Da o zamankı kuvetlär küüdä bulunardılar. Onnar даже onu toplamadılar, toplasınnar çuvallara, gelänsä getirsinnär. Da sora pay etsinnär insana yavaş-yavaş. Ölä durdu da bir üç gün relsalar üstündä booday durdu. İnsan kim etişärdi, gelärdi, iyärdi o booday da öldü. Te o zaman hem çok öldülär. İnsan avuçtan iyärdi booday, şiştilär dä öldülär. Öldülär prямо o tepenin yanında, üstündä. Evä gidärkän. Etişämedilär evä, kim etişti orayı. İdilär, alardı bir ne içinä, bakır çamnelär, alardı, gidärdi evä. Evä dä etişmedilär, yol, buna bu bir insan taa büün dä yaşêêr. Ani geçirdi bir insancık. Bän onun için yaptım da, peredaça yaptıydım onun için. O annadêr, ani insan celli yaşatardı yol üstündä ölü. Вот, titsä. Bunu işitmää titsä, ama kendinä fikirinä getirmää, gözlän görsün bu işi, o taa da titsä. Te onun için te bu, bän sanêrım, ani kim burada şindi kabaatlı? Stalin kabaatlı, ani onda kim vardı ki, te o zaman toplamadılar o boodaycıı, koysunnar ani skladlara, da sora yavaş-yavaş versinnär, insan ölmesin. Devlet hizmetçileri yapmadılar nicä lääzım. Erdi kendileri yaptılar. Te o zaman hem çok öldü insan, te bän söleyecäm kerä, te 46-da öldü hem çok, bän bakêrım даже по архивным, neysä, noyabr, dekabr, yanvar, sora ilk 47-dä şansora çekettilär, taa çok yardım çeketti gelmää dä, insan уже, o taa az öldü, ama hem çok öldülär oktäbr, noyabr, dekabr, yanvar, te bu aylar öldülär taa çok insan küüdä. Grigoriy Dmitriç, bölä dä isteerim sorayım bölä bir iş. Biz söleeriz, ani te sebeplär, ani aaçlık çeketecek taa 40-ncı yıllardan. Te bu Büük Vatan cengi, ani oldu. O da mı kendi rolünü oynadı aaçlıkta? Osa da o kaldı bir tarafta bu? Elbetki, o da cenk. 4 yıl burada, burası kullandı rumunnar. 4 yıl, ondan sora soydular, kalmadı bişey. Ne vardı, vardı çıkarardı demirlän, ruçkalan kim demirdän, latun, onnarı da sökärlär da getirärlär Rumuniyaya. Pek titsä. Te bundan da yavaş-yavaş şey gider öteyä dooru. Elbet, sora açan cenk gitti, biraz boodayını aldı rumunnar, buradan çellär aldılar kendilerinä. Cenk geldi, armiyaylan doyurmaa. Cenk açan geçer, hep kadar, nicä sän istärsän, yakêrlar, kaybeler, salatalarlan doyurmaa, buradan alêrlar, kim dä gelsä, onnar da alêrlar. Da sora açan şansora geldi 45-inci yıl, elbetki, insanda yoktu o kadar çok zenginnik. Ani kadar vardı, insan biraz savaşardı korumaa. Sora da oldu, lääne oldu kuraklık. Olmadı yaamurlar, 45-inci yılda, 46-ncı yıl yoktu yaamurlar. Da te bu da getirdi, onca batırdı heptän insanı. Da te bu aaçlık oldu titsä. Te onun için. Sölediydik şindi bizim konuşmanın süresindä, ani çok insan öldü, vardı kannibalizm, ölä iyärdilär biri-birini. Sovet vakıtlarında, açan lafedärdik aaçlık için, açan bizä annadardılar uroklarda, derslerdä, bölä bir iş, ani vardı kannibalizma, sölämärdilär, saklardılar. Neçin bölä işi yapardılar? Ama şindi bunu hepsini açıktan söleerlär. Bän kendim işlärdim okulda, tarihçi, o 80-inci yıllarda işlärdim da. Hep o kadar bu tema dalgalandırardı beni, nicä istoriya. Bän savaşardım onu açmaa uşaklara, ani bilsinnär, uzun yaşar taa insannar da, ani geçirdilär aaçlıı. Bu tema yoktu tarihtä. Yazardı, oldu aaçlık. Yoktu. Yoktu. Oldu aaçlık. Kim kabaatlı? Diil kimsey kabaatlı. Olmadı urojay. Diil ani olmadı urojay, olmadı bereket. Diil ondan. Lääzım ki, herbir iştä kabaatlı var sebep bu işä. Bän şindi aldına baktan gagauzların tarihini, bu toprakta, Bucakta her 3-4 yıl olêr bereketsiz. Ama bölä aaçlık olmadı. Bän dä aldım baktım, olmadı bereket, çekecez. Bän 884, 85, 87, 97, 98 yılların yoktu, kuraklıktı. Genä yok olmadı yaamur. Ama biz demeeriz, ani oldu aaçlık. Aaçlık olmadı ozaman. Hep yoktu yaamur. Yaamadı genä 1895-inci yılda, genä yaamadı çok yaamurlar, olmadı. Ama insanda vardı, bıldırkı yıldan vardı. Biraz koruntu buradan vardı. Da insan çıktı buradan. Da kimsey demedi, te bu yıllar oldu aaçlık da, neysä oldu, nasıl oldu. Bu yıl bizdä dä yaamur yaamadı. Burada, ama ozaman neçin 46-ta, 45-tä bu iş oldu? Zerä diil sade yaamurdan iş. Diil sade yaamurdan iş. Da elbetki olmadı. Ama çiftçilerdä vardı. Vardı o kadarlık koruntuluk, ani geçirmää bu aaçlıı. Ama kuvetlär, ani istärdilär kendilerini göstermää pek üstün. Ani onnar pek büük komunist, komsomoleţ, onnar istärdilär onnar için yazsınnar mı, sölesinnär mi, onnar istärdilär kimäsä göstermää, te biz eni vlast, biz yapacez, ne isteeriz. Da te onnardan bän sayêrım taa çok kabaat orada, ani. Onnar bırakaydılar çiftçilerä, gagauzlara biraz makar ekin, bölä çok ölüm olmayaceydı. Olmayaceydı. Biz bileriz, ani herbir adamda kim çiftçi, biz hep insan için burada çiftçi tarafı. Onnar hepsindä vardı, iki-üç çuval vardı. O çıkaceydılar ona o aaçlıktan, kıştan çıkaceydılar elbetki. Hep olaceydı, sora yardım da, düzlän, gosudarstvo, Sovet Birlii, açan burada ölä titi aaçlık. Distrofiya pek çok. Distrofiya pek. Sade Kirettä 372 uşak 46-ncı, 47-nci distrofiyadan hastalandılar. Bütün Çadır rayonunda 4000 zeedä uşaktan, ofiţial, ama var, hiç var ne ofiţialda. Ani göstermedilär, ölülär uşaklar. Mamusu geçtämedi gitmää, sesleri üstümän te benim uşaam hasta. İli gidämärdi, zerä sora kendisi gezämärdi. Bundan sora ne kiyatlarda var, ani neysä onnar. Da kim bu için kabaatlı? Da biz sayêrız yapmaa kabaatlı sade bir tarafı. Yok nicä olsun. Te onuştan bän deerim, ani bu açık lääzım olsun tarihçilär, istoriklär otursunnar da her taraftan, taa derindän da çıkarmaa üzä bu aaçlıın tarafını. Diil sade demää, te geldi Sovet Birlii, getirdi bizä, ani o, nicä, örnek ölä. Ani olsun deyni buradan kolhozlar, ani insan gitmesin karşı, ani olmasın kolhozlar. Yaptı Sovet Birlii burada aaçlık speţialno. Da sora açan geldi 47-nci yıl, çetti olmaa kolhozlar bara birdän. Da, v osnovnom kolhozlar oldular 47-dä. Ama vardılar kolhozlar, ani oldular 46-da da. Taa aaçlık yokkan. Bän bilerim, te Caltayda, Gaydarda var, taa bän saydan söleerim. Ani oldu kolhozlar erkendän. Taa yoktu kolhoz Kirova Çadırda. Ona oldular 46-ncı yılda, 45-tän sora oldu. Taa yoktu aaçlık. Diil lääzım demää, ani Sovet Birlii yaptı burada, maasuz yaptı burada aaçlık, ani sora yapmaa kolhozları. Yardım oldu, hem dä Sovet Birlii açan annadı burada büük diil, hem dä annadı, kuvetlär Moldovada saklardılar. Правительство Республики Молдова saklardı, ani burada var aaçlık. Sölämärdi Moskvaya, korkardılar mı, ne dä bu işi yapmadılar. Sade açan ministr MVD Tutuşkin, o açan dolaştı etti Moskvaya, ani burada titsi işlär. Sora уже Moskva çekti yolladı bir Kosıgini. Kosıgin geler burayı в начале 47-го года. Açan geler, görer, nasıl olêr burada. Сразу telegramma Moskvaya, правительство, çekti gelmää burayı vagonnar kartofillän, yaalan, buudaylan, onnan, bunnan çektilär pay etmää. Ama burada erindä genä pay edämedilär genä onu. Genä çaldılar, genä bulamadılar uçlarını da genä insan genä öldü, caba bu aaçlıktan. Te bän söleerim, primerno Kirettä geldi, vagonnan geldi buuday, bir vagon buuday, onu da tutan, getirämedilär esaba. İnsan öldü onun yanında, ekmään yanında öldü insan. Grigoriy Dmitriç, söläyin, biz söledik, ani siz koydunuz anmak taşını Kiret küüyündä. Bu ilkti avtonomiyada, angısı gösterärdi te bu hatırı aaçlıktan ölü kurbannarına, ani öldülär. Hem o insannara, angılar kaldıydılar diri, ölä mi? Da, da, vardı çok da insannar. Bu anmak taşı sizin bakışınıza görä var mı nicä olsun bir terbiye etmäk elementi, ki gençlär unutmasınnar hem dä bilsinnär, ani vardı bölä bir çirkin vakıt? Elbetki. Bän söleyecäm başka iş, ani daje ozaman tek 96-da vardı kişilär, bana deer, ne lääzım olsa, ani ne lääzım onu iste debeştirmää bu işi. Gidersin sora, unudulêrsın sora, bak, diil lääzım. Annêêrsınız mı, ani da te 90 yılda vardı taa insannar, ani istämärdilär olsun o taş, istämärdilär olsun bölä iş. Ne lääzım o bizä şindi? Diil lääzım o bizä. Ama isteerim sölemää, ani o anılmak taşı bizim mezarda, eski mezarda, eski mezarda durêr o. O bir zaman tertipli, ondan dolayı bak, insan geler, bak, bän açan giderim oraya mezarlıa bakmaa kendi hısımnarımı, orada öteyä bän bakêrım, o taş, o mezar herzaman pak, hem dä herzaman var çiçek orada. Kimsä geler, hep o anêr. Elbetki, oraya gelmeer te onnar, te kim geçirdilär aaçlıı. Geler te onnar, te kim, onnar hısımnarı geler, onnar geler, kim işitti babasından, dädusından, hep onnar kim isteer dä getirmää. Her yılda açan Paskellä insan gider mezarlıa, bizim baçkalar toplarlar insanı o anılmak taşının dolayında da orada okuyarlar bir büük bir dua, anarlar onnarı da. Da bu genä bir moral esapta toplatar insanı da, insan bilär, gelär dä o günä geler, küüyä geler hepsicii. Toplanêrlar Kişinövdan, Odesadan, oradan, buradan, to küü geler, sensilär gelerlär, hepsi geler mezarlıa da, hepsi uurêrlar o taş, o anılmak taşına da, hepsi, herbir kişinin, herbir evin var orada kendi, kendisi. Ozaman gömdülär, kimsä bilmeer, neredä onnarı gömdülär. Ozaman bana o dädu, ani o da şansora geçindi. O bana dedi, öncä vardı iki büük kuyu. İki büük kuyu. Da vardı, bence, специальная бригада, gezär, toplardılar ölüleri küü için taligaylan, gelärdilär, sıbıdardılar. Da vardı ki, oradan geler, adam bulduk yolda giiyimni, sıbıdêr sora. Açan sabaalan geler, sora çıplak. Söndürmüşlär, almışlar, rubalarını almışlar, ne. Ölä dä vardı. Demäk, bu işlän açan lafedersin, titsinersin, ama ozaman bile geçirmää bu işleri pek zor. Da bän sanêrım, ani pek, ani bizdä Gagauziyada bu iş var, ani büün anêrız, da lääzım, ani bizim hepsimiz, uşaklarımız, biz kendimiz dä bu günü tutalım, hem dä bilelim, ani bölä iş, bölä için başka iş olmasın. Nasıl istärsä olsun, ama anası diil lääzım görsün, uşaa ölüy aaçlıktan. Siz sölediniz, ani okulda işlärkän istoriya predmetindä üüredici, üüretmä kiyatlarında sade bir cümlä vardı, ani 46-cı, 47-ci yıllarda aaçlık oldu. Şindi bu temaya taa çok hem taa geniş vakıt veriler. Dooru mu bu iş? Bu herzaman olêr перегиб в истории. Ozaman taa çok cenk vakıdına verärdilär. Sovet Birliindä yazılı, ani te oldu aaçlık, kabaatlı, hava kabaatlı, yaamadı yaamurlar. Büün перегиб olêr, ani te oldu aaçlık, te kabaatlı Sovet Birlii. Sopa burulêr bu tarafa, ani bunnar kim kabaatlı? Kabaatlı Sovet Birliin, Sovet Birliin üstleri kabaatlı, ani oldu aaçlık. Bän sanêrım, diil lääzım, kötü konuda diil lääzım kabaatlı yapmaa bir tarafı. Her taraftan da olmadı yaamur. İlkin geçti cenk. Bir kabaat. Burada kimsey karşı koymayacek. Cenk var, cenk, cenk gider. İkinci, ani buradan soydular burasını, romunnar açan gidärdi buradan, kalmadı bişeycik. Aldılar ekinneri, buradan gittilär. Biz onu sölämeeriz. Biz söleeriz, te oldu, tölä, tölä. Ama sölämeeriz, romunnar buradan aldılar insannarın ekinneri hem taşıdılar Rumıniyaya, Galaţa. Üçüncü, da olmadı yaamurluk, oldu kıtlık. Hem dördüncü dä Sovet Birliin işçileri, onnar burada erindä işledi. Diil Moskvadan, burada erindä işlärlär, onnar yaptılar bu aaçlıı. Onnar lääzım kabaat yapmaa. Da hepsi toplandı oldu, biz bileriz, kim kabaat burada var. Da te lääzım sölemää, ani, beki söleyecäm büük laf, açan biz isteeriz sayırmaa insanı во власть, biz lääzım düşünelim, zerä, не дай бог, tölä kişilär genä gelecek к власти, Da yapaceklar, ani basaceklar adamın üstünä, aaçlık diil aaçlık, ani kendisi gitsin ileri, bastıracek, kalmayacek kimsey. Çünkü onun için bir türlü, ani açan gider sıbırlar, bir düşünelim, kim bizi arêêr küüdä, primar, sovetnik, deputat Halk Topluşuna, başkan, kim arêêr, to insan lääzım herzaman düşünsün, kim o adam, naşo getirecek, naşo var, var mı onun bir şeycii, var mı onun fikiri, ani işlesin bu uurda. Onun için biz kimärsä bunu düşünmeeriz, ama bunu lääzım düşünmää. Bölä bir soruşum da olacek, Grigoriy Dmitriç. Aaçlık, ölä aaçlık zamanında büük aylelär. Ama vardı, biz bölä ölä olaylar da, açan uşakların birisi kalardı, ama ana-boba da ölärdi aaçlıktan. O uşaklan ne olardı? Bän söleyecäm, bän te rayonda işledim, arhivdä hem dä küüdä dä, o yapıldı deyni internatlar. İnternat. İnternat. Orayı topladı uşak. Tomayda vardı, Çadırda vardı, büük küülerdä. Te Kongazda, bän Seymanın vardı, bän bakmadım, ama Seymanın vardı büük küü. Ani orayı bilä uşakları toplardılar. Orada vardı vaspitateller. Onnar orada doyurardılar, bakardılar, giidirärdilär. Ani uşakları kaybetmemää. Ölä, bän te arhivdä işlärkän buldum bir dokument, ani gösterärdi, ani o zamannarda her ay toplanardı ispolkom da pay edärdi ekmekleri. Naşı bän şaştım, ani bir dä постановление yok, ani aaçlık bizdä. Burada yazardı, ani дистрофия от недоедания. Ama ani aaçlık yazmêêr bir dä. Diil mi? Bunu saklardılar. Kuvetlär hep erindä, hem Kişinövda saklardılar, ani Sovet Birlii bilmesin, burada ölä zor işlär gider, ani burada insan iyärdi, koçannarı iyärdi, çarıkları iyärdilär. Pındıkları, çarıkları. Bir şey kalmadı, bir şeycik neysä. Korun, düşlämärdi Sovet Birliinä. Da o açan toplardılar bu uşakları orayı, onnar sade doyurmaa da bu постановлениедä yazılırdı, aha, рабочим 400 gram ekmek, служащим 350, uşaklara 150. Diil mi, açan sora te uşaklar kim gidärdilär okula, şkolaya, te benim anam da işlärdi. Bizä te şkolada verärdilär ekmek, te ekmää, kim iyärdi srazu, aaç hepsicii. Hadi bän dä imärdim, bän gitärdim evä dä bakmaa küçük kardaşıma, ani o da yaşasın. Tölä te. Ama internatta bulunarak, elbetki, onnarın vardı bir parça ekmää, bir parça nestesi. Ama hep o kadar zordu, neçinki Elbetki zor, yoktu, ekmek yoktu. Ekmek yoktu, doyunca yoktu. Etişincä bir o yardımnar, ani verdi Sovet Birlii, yarısı gidärdi, kaybedärdilär. Yarısı kaybedärdilär. Bana genä dün bizim küüyä bir adam annattı. Bän dä açan gittim, bän o vakıtlar açan gittim deyni selsovetä. Orada председатель сельсовета, финагент o zaman vardı, taa kimsey, bunnar deyni pay edärdilär nestää. İmärlär, malları. Yapardılar spisokları. Gelärdi yardım. Onnar yapardılar spisokları, ani bu kabletti. Ama ondan sora bän ondan sora ölü onnar. Yok. Yok ki kabletsin. Onnar koyardılar orayı izin, da onnar alardılar da kendilerinä toplardılar işleri. Bölä dä vardı. Zordu. Bän büün edeyim titiş, ama bu işlär o kadar incä yaklaşmaa onnara. Zerä aldı ölä deyecez, grubo. Te bu kabaatlı, всё. Da onun uşakları da olacek kabaatlı. Diil lääzım da demää. Lääzım yaklaşmaa buna pek incä, ani diil lääzım başkasını küstürmää, başkasını. Bän var nicä kendim için, benim dädum, dädunun bobası pek zenginmiş. Ama te uşaa, benim dädum, te onun uşaçık benim dädum, deyni bizä vermärdilär. Mam da söleerdi, bizim deyni dädular işlär yaşardılar. Ama deyni bizä vermärdilär. Deyni bän dä gidärdim onnara orayı. Kimärsä baba saklardı yarım mamalıga, ili parça ekmek, deyni bän gelärdim evä, bakardık. O zaman da ondan bir çocuk komsomolets. Mitä amca, bän söleyecäm onu. O benim hısımım, var nicä söleyim onu, o benim. O da komsomolets gezärdi, şişlän insanda bakardılar, bir şiş, onun ucunda vardı bir nesecik, delicek. Da batırarlar er içindä, çıkararsa, orada varsa booday, kazarlar, oradan çıkararlar boodayı. Aullarda, mazalarda, başka erdä bu komsomol pek titiş iş yaptılar. Da sora te benim amcam yaşadı Komratta. Bän uşan sora etiştirdim onu. Bän bilärdim, yaşardı stanţiyada, Komrat stanţiya yaşardı. Ama yaşadı pek prost, öldü dä prost. çirkin öldü dä orada. Belli, ani Allah bu insannarı islää esaba getirmedi. Hem dä te bän isteerim sölemää, ani te insannar, kimin oldu komşu da yaptılar bu zorlukları başka insannara, onnarı Allah getirdi işä, onnar kendileri pek zor öldülär, pek çektilär aaçlık, nesedän sora hastalık, acılık çektilär. O geçmedi, onnarın üstündän geçmedi, ölä deyecez, ilin. Hep o kadar Allah onnarı nesä dä nakazat etti bu iş için. Hep o kadar. Grigoriy Dmitriç, aaçlık temasını aaraştırarkan, elbetki, siz sölediniz kendiniz, ani türlü arhivlerdä dokumentleri aarardınız. Vardı mı zorluklar bu dokumentleri kabletmää, bu dokumentleri görmää? Yok şindi. Şindi yok. Şindi yok. Bän ne, bän arhivdä işledim. Nedän? Şurada gidersin, yazêrsın, bän isteerim dokument bu yıldan. Saa getirirsin, bän Çadırda arhivdä kendim gidärdim, oturardım, alardım kiyatları, bän alardım показательный kiyatları, okuyardım. Постановление, bir kısa da olmadı, ani kimsey koysun karşı, ani te bu işlärlän diil okumaa. He, oldu, bilä, bän sanêrım, ani olaceydı pek karşı, ama şindi bol kolaylık hem dä pek islää şindi işlemää. Maasuz lääzım işlemää dä, oturmaa da, fikirlerini koymaa da, çıkarmaa üzä nicä lääzım. Diil ani kimsey kabaatlı bulmaa sade bir taraftan, ama koymaa nicä lääzım, nicä vardı. Nicä vardı bu taraftan. Bän sanêrım, bu lääzım olsun tarihçilerin işleri. Sovet vakıtlarında, siz çekettiniz sovet vakıtlarından aaraştırma. Sovet vakıtlarında var nicä sölemää, ani vardı zorluklar. O zaman vardı. Bän o zaman te açan işlärdim küüdä, te 96-cı yılda, taa uje şansora diil saydı Berlin. Biz o zaman Besarabka rayonunda, bizim küü bulunardı Besarabka rayonunda. Da bana çıkarmaa arhivdän bu neseleri, sorar, lääzım gideyim KGB-ya, lääzım gideyim orayı, alayım izin, ani bän orada, neçin bän onnarı aarêêrım, neçin bän onnarı isteerim yapmaa, neysä. Bu vardı. Ama sora yavaş-yavaş bu işlär taa, işlär ţirkulär, ani yapıldı taa Sovet Birliindä. Da sora yavaş-yavaş onnar kaybeldilär dä, şindi bol ayında anca bulmaa da aaramaa, aaraştırmaa kiyatları da bulmaa nicä lääzım. Şkolada işlärkän üüredici, annadardınız mı siz üürencilerä istoriya uroklarında aaçlık için? Osa da hep ölä nicä vardı bir cümläylän sade? Naşı, bän annadardım, ama bendä yoktu material, первоисточник. Şindi bendä dolu. Ama o zaman bendä yoktu. Bän sölärdim, uşaklar açan söleersin, lääzım nasıl göstermää dä. Bän sölärdim laflan, onnar lääzım sami inansınnar beni, ani bän dooru söleerim. Ama bir taraftan var nicä demää, bu da yalandır, nicä başkasıyla dooru sölämeer. Yoktu bendä первоисточник. Şindi sä dä bän arhivdän gideyim, var nicä alayım, çıkarayım kopiya, herbir kiyattan da göstereyim dä bu var, te bu var, te bu var. Bendä büün material bu iş var pek çok. Ne yapacanız o materialı? Sölediniz, bendä durêr, bendä. Ani sölediniz, ani kiyat çıkaracınız. Da, bän şansora, te büün maasuz konuda geldim, büün içeri taa çocuklar, ani maketi bitirdik büün yapmaa. Da şansora arayacez sponsor, ani kiyadı beki, eni yıla kadar beki çıkaracez işte o kiyadı üzä. O kiyat, kiyat küü için olacek, osa da ayırı aaçlık için? Diil ayırı. Orada kiyat için var aaçlıkta. Bän yardım ettiydim, açan Kostya Kurdoglu Baurçanı yazardı "Голод в Гагаузии". Bän ona verdim material küü için. Bän ona verdim, ani küüdä ne kadar aaçlık, neysä. Bän ona yardım ettiydim. O yazdı herbir küü için. Da açan yaklaştı. O büük kiyadı yazdı. O büük kiyadı. Ama bän bir parça material bän dä verdim, ani te küü için orada yazsın. Ama benim kiyadımda maasuz var bu bir glava sade aaçlık için. Da orada yazılı hepsinin familiyası, ne zaman duudu, ne zaman öldü, hepsi yazılı. 848 kişi hepsi yazılı o kiyatta. Orada var dokumentlär, bän te arhivdän, te dokumentlär, ya, koydum dokumentlär, ani yazılı, demäk, bän şansora söledim, ani 12, 11 kişi ailedä умерли все. Çizili, умерли все. Onnarı da koydum oraya, ani insan kim okuyacek kiyadı, o beki görecek kendi kısmını, beki familiyasını tanıyacek, beki başka görecek, orada o dokumentlär var, ani ne kadar yakıştı koymaa, koydum oraya, ani insan açan okuyacek kiyadı, görecek, ani bölä iş oldu. Demişlär, ani te o kendi başından çıkardı bu işleri, ama bu da hem yazılı, hem var dokument arhivnä, ani orada gösterer bu işleri. Grigoriy Dmitriç, söläyin, biz bileriz, ani te siz dä sölediniz, ani te Kiret için siz Kiret küüyündä aradınız haberleri aaçlık için. Konstantin İvanoviç Kurdoglu herbir küü için, ama hep o kadar o danıştı o insannara, angılar küüdä da bilerlär. O, rusça demäk, краеведы. Da, da, da. Neçin, sizin bakışınıza görä, neçin bu kişilär kişileri meraklandırêr bu tema aaçlık, ama istoriklär tölä bir tarafta kalêrlar? Bilmeerim, bän sölemeyecäm bunu. Bän söleyecäm rusça. Нет концептуальной заинтересованности изучения этого вопроса. Burada lääzım olsun istoriklär tutulsunnar içerisindä. Herbir küüdän yazêrlar. No yazêr diil istoriklär. Diil istorik yazêr. Te Çamgadanda da yazdı bibliotekar. İstorik Çamgadanda. Bän, ha, bän küüdä istorik. Kurdoglu учитель, но он учитель физкультуры. Казаякta тоже учитель, yazdı историю Казаяка. Гайдарах, бывший председатель сельсовета, председатель колхоза, yazdı историю села Гайдарах. То есть insannar, angıları acıdan içindän geçerlär bu acıları, onnar yazêrlar. Ama istoriklär bu işi taa tutmêêr. Neçin? Bän öncä söleyim, neçin bizim istoriklär, büük anılmış istoriklär bu işin yazmadılar. Siz topladınız haberleri aaçlık için, ölä siz sölediniz, ani sizin eşiniz, karınız işleer okulda üüredici. Te bu materialları alêr mı o, kullanêr mı o kendi uroklarında deyni gençlerä annatmaa bu çirkin zamannarı için? Her zaman deer. Nasıl ölä, var lääzım te bu tema. Çıkar buradan iki-üç yaprak, bu tema için, var çok-çok temalar. Aaçlık için, ilk dünnä cengi, ikinci dünnä cengi, Krım cengi 1846-cı yıldan, Yapon cengi 1904-cü yılda var, hepsi dä açan yapêr, alêr kimärse oradan. Kiyat taa diil hazırkan, o bendän alêr materialları uroklarına, elbetki. Kullanêr onu. Da, da. Ama sizi teklif eder mi annadasınız, ne siz buldunuz, ne siz aaraştırdınız? Yoktur, yani, gideyim şkolaya da, ne isteyim, ani bu işin maasuz, onnar var ki, var şkolada kendi tarihçiler, onnar işleerlär. Onnar da bendän kimärse sorêrlar material, bu işi vereyim, kimseyädän taa saklamadım. Kim ne istedi, material bendä var, kimärä hepsini vereyim, yardım edeyim, ani bilsinnär. Var gelerlär, beş şans bilerlär çok. Onnar da var, Moskvadan yazêrlar bana insannar, ani duymuşlar küüdä. Da arêêrlar dädusunu, babusunu, ani ölmüşlär, başka bän bulêrım onnara, yollêêrım, vererim, hep kadar. Açan insan çıkêr, yardım ederim onnara. Gençlär, sizin bakışınıza görä lääzım mı bilsinnär bu çirkin zamannarı için? Elbetki, elbetki bilsinnär. Onnar bilerlär bu işleri. Bän sana söleyim, ani te bu anılmak taşında, ani Kerettä, orada çiçek bitmeer. Elbetki, oraya geler te gençlär, angılar işiderlär, bilerlär bu işin dä, ona gelerlär, kendi acılarını çiçektän koyêrlar o anılmak taşına da. Ondan bir mum yakêr, bakın, ne kadar, bän ne kadar bakêrım, orada mumcaaz yanêr. Ki hep kimsey geler bu anılmak taşına da dua eder, proşeniye beki isteer, başka iş, yakêr bir mumcaaz bundan cannarın için. Grigoriy Dmitriç, çok saa ol söleeriz sizä, ani geldiniz, buldunuz vakıt, geldiniz bizä. Biz dä sayêrız, ani halkımızın bu acıylan dolu istoriya sayfalarını biz diil lääzım unudalım, lääzım bilelim hem aklımızda tutalım. Neçinki bu istoriya, onu lääzım, hepsimiz lääzım bilelim. Saygılı radio sesleyicilär, büünkü bizim programada bulundu musaafirliktä istorik Grigoriy Dmitriç Radov, bän dä götürücü Natalya Andriyeş, söleerim sizä kalın saalıcaklan, gelän buluşlaradan. Беседы на актуальные темы.